Hello and welcome to X-Geo, to learn Spanish. Here we'll provide you with daily lessons to become fluent in Spanish in less than 60 days. Subscribers to our channel can watch all of our daily lessons for free. In this lesson, we're going to be reviewing sentences focused around key words from today's vocabulary video. If you haven't already, we recommend that you watch the today's vocabulary lesson before watching today's sentences that utilize those words. When watching this video, we will say the English word, then the Spanish word. Then we'll provide an English sentence and say the Spanish sentence twice. Repeat with us the second time we speak the sentence. Then pause the video to write the sentence on paper. Be sure to subscribe. Asegúrate de suscribirte. Gracias. Let's get started. Bat. Murciélago. A bat is also known as flying foxes. Un murciélago también se conoce como zorros voladores. Un murciélago también se conoce como zorros voladores. Bear. Soportar. A bear comes in many colors including black, brown, and white. Un oso viene en muchos colores, incluyendo negro, marrón y blanco. Un oso viene en muchos colores, incluyendo negro, marrón y blanco. Bee. Abeja. A bee helps to pollinate flowers. Una abeja ayuda a polinizar las flores. Una abeja ayuda a polinizar las flores. Bull. Toro. A bull can be very aggressive and territorial. Un toro puede ser muy agresivo y territorial. Un toro puede ser muy agresivo y territorial. Cat. Gato. Do you have a cat? ¿Tienes un gato? ¿Tienes un gato? Cow. Vaca. The cow made a lot of milk this morning. La vaca hizo mucha leche esta mañana. La vaca hizo mucha leche esta mañana. Deer. Ciervo. There is a deer grazing on the lawn. Hay un ciervo pastando en el césped. Hay un ciervo pastando en el césped. Dog. Perro. There is a dog barking at the fence in my neighborhood. Hay un perro ladrando en la cerca de mi vecindario. Hay un perro ladrando en la cerca de mi vecindario. Fish. Pez. Fish come from lakes, streams, and oceans. Los peces provienen de lagos, arroyos y océanos. Los peces provienen de lagos, arroyos y océanos. Fly. Volar. A fly is an insect that has 6 legs and a pair of wings. Una mosca es un insecto que tiene 6 patas y un par de alas.
Una mosca es un insecto que tiene 6 patas y un par de alas. Horse. Caballo. My daughter wants a horse for Christmas. Mi hija quiere un caballo para Navidad. Mi hija quiere un caballo para Navidad. Lamb. Cordero. The lamb grazed slowly in the field. El cordero pastaba lentamente en el campo. El cordero pastaba lentamente en el campo. Lion. León. The lion is the king of the savannah. El león es el rey de la sabana. El león es el rey de la sabana. Mouse. Ratón. Do not leave any cheese for the mouse in the house. No dejes ningún queso para el ratón en la casa. No dejes ningún queso para el ratón en la casa. Pig. Cerdo. The pig roll around in the mud to cool off. El cerdo juega en el barro para refrescarse. El cerdo juega en el barro para refrescarse. Rat. Rata. A rat is an animal that lives in sewers and other places. Una rata es un animal que vive en alcantarillas y otros lugares. Una rata es un animal que vive en alcantarillas y otros lugares. Spider. Araña. A spider is an arachnid that has 8 legs. Una araña es un arácnido que tiene 8 patas. Una araña es un arácnido que tiene 8 patas. Squirrel. Ardilla. A squirrel is a rodent that is often seen in parks and forests. Una ardilla es un roedor que se ve a menudo en parques y bosques. Una ardilla es un roedor que se ve a menudo en parques y bosques. Tiger. Tigre. The tiger is an animal that is very large and strong. El tigre es un animal que es muy grande y fuerte. El tigre es un animal que es muy grande y fuerte. Turkey. Pavo. There was a wild turkey in the yard. Había un pavo salvaje en el patio. Había un pavo salvaje en el patio. Great job! That completes our lesson. We recommend repeating this video and writing each of these sentences, then mix and match the words from today's vocabulary lesson. Be sure to write and speak these sentences aloud. Next, you should watch our conversation videos to fully grasp today's vocabulary. Don't forget to subscribe. Thanks for watching.